Ҫулсене тивӗҫлӗ туманшӑн судпа айӑпланӑ. Республикӑри пӗр ҫул-йӗр организацийӗ Улатӑр тӑрӑхӗнчи автоҫула йӗркене пӑхӑнмасӑр юсанӑ. Ҫавна пула инкек хыҫҫӑн инкек пулнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, строительство организацийӗ 2015-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Шупашкар – Сӑр автоҫула юсама тытӑннӑ. Юсав ӗҫӗсене палӑртнинчен те маларах вӗҫлеме шутланӑ. Проектпа килӗшсе тӑман вак чул сарнӑ. Унсӑр пуҫне водителӗн техникӑпа ӗҫлеме юранине ҫирӗплетекен пӗлӳ, автоҫул ҫинче ҫул-йӗр ӗҫӗсем пынине пӗлтерекен паллӑсем те пулман. Ҫула паха юсаманран вӑл часах ванма пуҫланӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх айӑпланакансем Улатӑр районӗнче государство контрактӗпе ҫул-йӗр ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫак ҫул-йӗр ӗҫӗсене ирттернӗ чухне вӗсем пӗтӗм технологи процесӗсене пӑхӑнса пыман. Ҫавна пула тӑватӑ машина кювета кайнӑ. Ҫак машина хуҫисене 900 пин ытла сиен кӳнӗ. Унсӑр пуҫне пӗр пассажир аманнӑ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра судпа медицина, тавар, автотехника экспертизисем ирттернӗ. Пурӗ-пӗрле 40 ытла свидетель ыйтса Улатӑр район сучӗ айӑпланакансене 130 пин тенкӗ штраф тунӑ. Хальлӗхе приговор вӑя кӗмен. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Потребительсен прависем пирки иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче калаҫусем пуҫланнӑ. 1983 ҫулта пуҫласа Пӗтӗм тӗнчери потребительсен правине хӳтӗлемелли куна паллӑ тунӑ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ уявпа ҫыхӑннӑ пресс-конференцире хӑйӗн ӗҫтешӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа панӑ май Паян тавар тата пулӑшу туянакансен хӑш прависене ытларах пӑснине каларӗ. Сӗт-ҫура, ҫӑмартара, какайра, пулӑра час-часах антибиотиксем пуррине тупса палӑртаҫҫӗ. Калӑпӑр, ӗне ҫилли шыҫсан антибиотикпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ку эмел сӗтре пулма пултарать, анчах сахал пулнӑран сывлӑха витӗм кӳмест ку. Тепӗр чухне вара кайӑк-кӗшӗке хӑвӑртрах ӳстерес тӗллевпе антибиотик параҫҫӗ. Чӑх-чӗп сахалрах вилет, тупӑш икӗ-виҫӗ хут ӳсет. Анчах ку сывлӑхшӑн сиенлӗ. Паян асӑннӑ эмеле усӑ курма чараймӑн, инфекци сиксе тухас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗ апат-ҫимӗҫе ҫине-ҫинех тӗрӗслет. Апат-ҫимӗҫсем ҫинче левомицетин кӗртме юрамасть, тетрациклинсене, стрептомицин и пенициллин ятлӑ антибиотиксен пулмалла мар. 200 проба ытла эпир тӗрӗслерӗмӗр пӗлтӗр, и пӗр пробинче те антибиотиксем тупман. Анчах йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫав-ҫавах йышлӑ. Калӑпӑр, кӑлпассинче какай вырӑнне шывпа усӑ кураҫҫӗ е тӑвар ытларах яраҫҫӗ. Сӗт-ҫӑва вара пальма ҫӑвӗ хушаҫҫӗ. Ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ продукцие те тимлӗ тӗрӗслеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Турцирен илсе килнӗ виноградра сиенлӗ хутӑш тупнӑ. Административлӑ кодекспа килӗшӳллӗн айӑплисене штраф тӳлеттернӗ. Апат-ҫимӗҫре сиенлӗ хутӑшсем тупса палӑртсан предпринимательсене 20 пин тенкӗлӗх, юридици сӑпачӗсене 100 пин тенкӗлӗх, тепре ҫаклансан 800 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков.